Кини олоғын ойутун бейде урхуйдур. Төхөлөх, түхүлөх, тасылах бороктары аспытын бардын карагдалыгар бардын кепсеңе тихенелдер. Айар кут мун туюта, айар кут мунута, айар кут тургурута. Бу барда бир кихе хабар. Бүгүн сиһен сире бири ылжыта стилист Василий Афанасьев. Үтүү күнүнө. Үтүү күнүнө. Это топ стилистен кендерем бери кайыпта. Стилист бол бака топ стилист. Бу туатын нагай холовара. Вот эти мен бэм такой да вот ах болгам де, эти были хайда хате кайви. Атын тахымга тагыс таккана международный российский тох тахымдарга тагыс бэм каракура тегер бол бака улахан эгега тагсын үлөлөр болхан топ тени урут мендик берелдер эте. Это билгин, конечно, нук наханнук хаябаттар болу. Менен баран то ул хагана үлөлөн хагалатагам же уже олехин антын ыла ул топ тени уже хыстан калбыт деп көрдүк. Василий, бу эйген элбек кейстер бит болуқта билеген ханна барғыны етті олан жарықтан ағаны? Билеген сақам хергер бар бұн, элбек херге жамын мұнан тәнен бәйбін көрден, хем бір түрәуі дейді бұттан ұрақы жықпын бағар баппын әбіттен бәйім санаға кәлем мен өттен дөйді бар кәлен, олелі қамсы хеджабын. Ол да болар тәхем бір арасырдарына хеджабын, Михан нук хамай үчүгө ээбит. Биле олох төрөп дойдубуттан тэен атын дойдуга баран олорор мени болбата хабит. Бэбер хамай септага ден төрөп дойдубар олорон эрэрэн төхө багарар атын тас дойдуларга баран үлэлэн, стажировкаланан, үйрэнэн дойдубар тэнне тэнне турарым бэбер хамай септаг тэнат. Тоғын сылдартан сағалан барбытынде Айыкуа мода театргар. Айыкуа мода театргар тоғын тоғыл сеген хылттан тоғын ұстар бітехи қалдаргар. Ола қатыра жүбіттіра жа Айыкуалар. Да, кәл бітім. Онына кәлер бәрсе біле оға уанағы сағыстағы оға модель бұхытынан кәл бітім бастаған. Наға күлілі ағаты. Бір жөгем сахан еджі біте. Ол ағаны білілі ақыраға бұсса, түбілген даңы қыраға бұсса. Миссия Кудя Бастаковица, мисс Катя Алексеева, урку фамилия там, Белгин Николаева, Сохоне Джибите, Кельби Яха Бардбуттен, Кастинг Джибите, он нухал бутым, Тихо даны карам уақтақ, то әрке яханаға оғының оғым мейтір әтті өнері болады. Хем бір өттін үйренен, адбор аған, үкке ғылыбға модель бұйытынан үйері көті әджі бұтын, үшігей опыт тиханы бұн. Білі бәйіғін үверіндай боларға, тұтта қапта әджарға, хем бір наға туғалақ тиханы бұн. Олон тон жа сетімнен тоқ бар, керейгеға тардығын күйірен, ұлатан. Уже ике сеген хыл бар кыргыттары, это Уркуттан да оңырар болған де. Кыргыджан балтым куклаларын, онтан улаты чеген бар балтымын бейтін, онтан уже ол айкуға тиеммен, итчайлақ тобысталыр кыргывай кыскатын хатан туттым матақ болған де. Илим басқа бар да, бараларын оңырын хаян уже сұрақтарғанна, мұндық ол бары біттен. Үйерағат үгі ұлық просты бәйім сама ұшқы бұрдық болағымды. Ол ағаны журналистикаға үйеріне әджебін. Иккес курсқа журналистикаға үйеріне әджен ұжы ағара кәрі әйгетігер тардығамын, ұжы үйерін еқпін бағарбатым журналистикаға. Атан ұжы ол кәрі әйгетігер тардығамын, ұжы стилист бұхетінен барым демін бәйбер әрілләқ бол бұтым. Журналистикаға Хем бір уже интересім үттеден үдді өбітім. Журналистикаға үз сылы бұға тұттарсан кербекінде? Үз сылы бұға тұттарсар бол, именно ол творческай бар хатан бір бал тейбет әді. Саха кенгер тұттарсы бұтым әді кирем әді. Саха журналистик әдігер. Оны мен нөтші журналистик әдің именно бағарар әді. Үз сыл бар әме бір балым тейбет әгір мамам ағынан платнай кекілдерем. Үшігейдік өрінің қаны, бір сыл өрінің қаны әйелігер көріллер әбіт барда беске өрінің қаны деді. Оны керді, бастықы жа курс керді керді, оны активна барадығар үләләхән, командандық аға, молодежный телеканалға ведущетті үрәді.
дети Азии, дневник тарнытара, тим. Чай хэнэ альбахтэк манна. Анвуканы шведдэк бэлэ бэн ольхэн дэвэ курдэк. Бир сэлэ бэха бартэм бэскэ туттардым. И эхэйлгэр уже басхо, стипендиалах, студент курдэк. Юэрэнэн кирэн барамын, барагар гаханандым дэвэ курдэк. Онтон хайда тутулла калым журналистика? Та барагэхпын, багарбэппын эхэм Анырты кен туттарады, ол именно журналистика үйернер, хамы олахан сеним, телевизерге көстерден, олақ қаянда бірақ баққын, мен олақ бұна туы бар ағынар дейді. Жылқабар қадар чепчеке батық бәрелер күрдік. Қадар бары өдділер, преподавателері мен бартына өдділер әді, месе көтеген күріқтар хағана хүтан қалабын өрақ бір. Ano, Афанасьев пытал миссия кутидер хеджер джендер. Ин тугара били паблашкала нар туруран хаян. Бекке дейм битер битим. Ага, скола хаттан олоха рахнам журналистика курдук эте. Именно телевидение, именно русскоязычный игр. Буда ревня вот да? Ола, но белемнене мин, ону сон бирис каласка бейма сколага. Телестудия армытым, деревне, нюрба улуғын хамай почти түбяқ деревнеті. То біле сколаға видеокамера біл ақтайып тіргер, онан бәйбіт ұста-ұста школьные новости дегенден ол бұппыт. Ол творческий экзамер нада демен олық түріттәбітім ол телестудияны. Английский тілі ән бән өріп біккенде, анал программаны. Ага, асколага үйренерім ғаджырым ғағана, түгіқ дәревіне болан тейбет әт өжуталар бұд. Бір әрі класс, че 5-6 класска, бір сыл кәлін үйреп біте, английскай өжутала, онтан баран қалбыта. Английскай бұд соқ болан қалбыта, мен тыл әттігір ордық оқтулаға тим. Математика, физика ғенден олыған сығыным соқ, олыған английскай дәл бәбілә бітім. Онна олеген бәйім олғағана ешкеден тип программа барады дейді. Почтарына құрыптаранлаған, кассеталар кәләлілер, оны істестіған бәйін көретіған. Мандық учебниктар кәләлілер, оны бәйін толырағын, ұйталығын почтарынан оны көрәмітім. Наға білер әтім. Олеген оны журналистика тұттарса бүнден беге ғана алақ боламын, английскәйін бір нада болу ден әрдеттен білер әтім. Бәйім қалдан тұрын өреп білім. Ага, тогам тоа лабта, хлабра журналистика кирен баран сразу продвинути група ларгараралдар ете биле начинајуши, вона продвинути едине. Продвинути група га се менере ми олох бием бевер хајгани бе овде истиспер. А и кога стилист би гетенан, визажист би гетенан, хетте гло обсе не биле бити. Олхага на Стилис, визажист, ген агаях поллагат. Олеген били етербес арадиеті түргенді көлелер. Джон білен кейрен бар бұта. Отын бәйін дағаны били журналистикаға пиар енден үйерімі поламын бәйін продвигай дүретім. Тоқ бар журналларға, телевидениеға, барларға басқа кәлін үлелер етім мен аппын ат. Ханнары хұрыйдыннар әрәдем мен. Отын били бәйін рекламалыры олағаттан хатыретім. Ол күрдік білден кейрен бар бұтым, олыған жоннор білдер, жоннор келер бол бұттыра, ол бұйығыр ғаджаммын. Хамай меха итағай біткігі Юлия Никандровна харчаны салон бар әді, шуба салон, олығағына хамай атыр бұт, хамай олыған. Кені рекламная кампания тігер үлілі ғаджан, Юлия Никандровна, ханды берем кені егінден еталаған баран, тоқты беріға қоқпын білін, стилист үттенінді, хем бір беріне қыннады. Ол ғағаны білі студентіні хиджабын, оны әте, ол визажистыры меген просто хобби болдыға де. Оны ұлыған ол үйерінер қаннар барын, үйерінер қатшы қоқпын, студент болдыған де. Оны ұлан ұлы дағаны, ғамы үшіге асқоланы тал, бартын төлім дейді. Оны директор бұнан олғаған Алена Голып Айко театрының директоры күрді өтіпіт Москваға. Отын олғағаны білі тұқ бұт қыры болыға дейм. Хамы рапы бұт Москваны күрі құтын әп күрді көді. Күрді өміт академия дәл орыс болы бұт. Оны өрекқа
тох пар направлений барытынан парикмахер, колорист, визажист, стилист, модельер битегер бутам. Онно чек өр үйрәмитендә бахас тагылы бу һәм кара-карала курсы курдык бараган. Вот, онан Юлия Никандровна Улахан мақтал. Бүн тердехпен бағырым түгеннен тоғана. Мейхай тағай бітігер. Ен өйден. Ен өйден. Еті көрдік жаннор мен олық бар бақты көрсәлдір әді. Мандық итағай әр, білі ұрағанан олық тұр. Хайдағары, олген жылға бар наға мақтана бүнік жаннор мейхай мандық көріхіндері тұрырғар. Мен қырардақпытан баратын білі кере ғынағаты үретім. Айылғаны кәтірі. Тоққа қонуға барамын, кәғы көңгақтарын барлар бізде, маған себекке. Себеккелер, аға. Оны қырғаджымын барам, мандық акварель қырасқаннан, мандық арас өміне ақына қырасқалатшым. Біле, барда маған, мен арас өміне ақы бағарымын деймін, мен оны барамын, үйінен тұр әбеккелер, оны ғынан қырасқалыр бұны дейбін. Құдурсыны чүлесе тұтарсы ғаджымдың де? Аға, құдыршыстың училища тұттарсыр бар, бәйіні көрдіңі кәме болады. Аға, оны ұрғы дұр бұнайын білер боламын, оны мен тұттарсы әді бұдым. Натюр мұрт права алла бұдым. Экзамен да? Экзамен, аға. Атыттарын тұттар бұдым, натюр мұртқа, мандық бұрыстой жағылақы, оны көпшін тұралылар, оны ұрғы доқтаққан. Оны жәмін қағылы-қағылы кергетек-ергетебін ұройдадым, онтан провал деңгі, тоға провал болдыңын және итағасып бір тұғы дейділер. Өттен натюрморттен олық қайдақ барынан терерді ғатықтаққын. Ән болағаны наға қырғы байғым бұққын дейділер. Ағары тұпсыран кемес бүкінді? Ағары тұпсыр бүкін. Өттен маңды көрді күшіге бұтты дейбін оны. Ән визажист вер ағыр бар ұқтаққын дейтілі, ол зәмін. Чөргі әттіқтірі жа. Аға, оны мен аңас істебін, оны тіл барындағыны. Ол түгілден ұйталастым, оны мандық-мандық дейін бар жән әтпеттіргер. Оны бастан саңа оны өй бағар, оны келбіте болу. Хамай Улахан семмен, бастықы семмен, Самай Улахан оғыбын дебітігер. Әхем бұлчуд қадырабай білілі Қырадық біттен қобаққа жәжелдір әді, Кусқа. Оны мен, сен ға ұлықандық, оны интерием қоғаты. Ағанар әді мен барыларын. Олығын, бітегер ұлықандық ға жәжі бап болдыр. Білі, дәрием неға хен бір тұқ болдыға жа, білі, ол оғаны хен бір әркін кейгінен үйті әтілілер. Олығын, білі, ағара, هم نگاس وانو بدهیم بر اولاد تانه کتانه خواست بولن نادادن ادب لختی ایت هت ابتر بولو برلرن اتی که هو برتن جتابتی هجرکیتی من آورد خبته سام تابت لغت تاگتی من ترابتیم که نکرد خویتان البتره تبیستن علیپن کتولاب بودانو وان سه اگر وجه کجیبت دنر توی هبی تگن دنر سوخت کنالر بولاده آنو نه بلی Жыстоқа ғанаттан бол баққа мен бағар білі оғану, мандық сымдағыс оғану білі қытағатындарар ең көрді ғылттан болу дей ғаны бұн. Ме ұсқолыттан кәлбетім арай үппін ұйан туралылар әбет, ұйы ғаты ғылдырлар әбет. Кем? Ағалақ ұбайым. Ағану, өте бағар әрді баға екәлін қағаббітін болу да, қандығар ұруққа жүрі баққа бін әрді кәлбітін болу. Ән суқуны білі жағы емей ақтарын бағар бітті. Аға, ұжы күджі бүттендер. Оны, өтін дәрем неға әлбәқті көнді қыналдар әді. Құлы бұры, мен әлбі бұтыру ондарын қарыстығылдары болу бағар білі өлгірген Оны ол көрін кәлбетім ұйы туралылар әбет. Оны саралағытынан сүйрен дейін атағаттан тұттым, оны бұғыта бұға баран қалына. Оны үппін тұппытынан өйірге көтті бұд. Оны кеңі... Үтін тұннақ әбетті? Тұннақ, аға. Тұғанға ұйы әбеттір бұғылағы. Оны ол үппін кітті кеңі қойып қарылы, қарыңарылы өйірге саған алырды бұд. Оны тұ Ос күттілер, кемді тұйппа тұққын дейіндер, тұйппа тақтыра, онтан бұл туваран бұрандар, онына жағай біттір бұғалады екіғын.
أغن تهك تانا غتي هو نحس من ناس نها توخ كيه ده أنت من أي بر خاب دن ده أغم وان ساس بر بته من وان ساس تخبر أغم كتانا كوهان كيه ده ديم بول بكا просто бликендер миген эркей курду воспитывать деп атат актырды. Бәйлерин көрүүлөрүнөн кинилер саналар кер ондогу накына ул аттагына багыр чепчеки болуу болгого индинде. Мен ана бар деревнелерге ну элбах болу билинген кетил. Жөңүнөн, майгагынан ким курдук бахлахыны энду агынды. Агаметтүнөн жүһүннөр жүһүннөрүнөн кинилер сырдыктар. Сырдыктар балтым миген сырдык көк карактактар сырдыктар олеген миген кырдыктын кара усалдан огот аден мамы мусалда усалдан төрөттө олеген усалдан огот аден каячылар эн кобу себе кайтак ылынагана ну бастан эти Биллер болу, ну человек знаменитость болу, были. Мен онду кылым хорогум хугаты. Белеме хугаты мандык, биле мандык всеобщее внимание деген да. Эмиске бага хаддара мандык бар таба түспүде. Биллен кирен бар бытым ханнара ыңыран хур интервьюлар онду мандык передачалар гаджан хаян. Тогонус ин халлар икки тегенчалар халла ханга бастык халлар керде. Хим бир шоу бизнес гене түгер биле. Ота тылгар да бар диш шоу бизнес да. Хим бир ханны кере бичирин калар ондык мандык автопати, припати, че онту брахани кере бах буллады. Онда жан бем де билбек биле аргыгалларын халбыт. Бастан көнөр Наха бәйелі әйтші бай күрдігі әті. Онтан кейі аргығылары ғыты дейін бәді дәуі қалан қалар дейін қандық маменге ондық бол бұтын. Ол ғыджан, ота онна манна бар тігір түбәстағым дейін, чөрінді пияр ондық маңығы жасағалам бұта. Ондыққа ме бәлеме хуа қатим, олығын бастан ону маны кухаганы хурья аян да хурья барате кырджыгы да хурью барате онно наа тохтыгылнар чугастыгылнар эти те тыр соңур беяган аханагын жону буруйдугун онтан исегер кинде хабаан буруйун боллага же хамай кыгырарым хомоярым ден ол иебер тиериттен сымыя кердэлэриттен кердэлэриттен онун жанар баалар же манды кухаган эмоциядан бли подпитывайся гынар жанна энергияны ага энергия алынар үлетигер ол кухаган жолты кагыттар агалан берелдер эте бу обложкага эн олуң деп бүгенде анау конечно ием переживает дыр хайыр эте гынан баран курутун ме кайтагаллага олхин кини хама улахан күс укпута болу ай түгенге өйдөтүн бу сөп болу токтуукка де где то 33 саас бар дикке 33 отото 3 саа мен карадах биттен биле агам 33 саа кир хок болбута олхин биле карадах биттен психология бугала хаме бебер ме ондук программа установка стс пипин бугала мен ме агам курдук барарым болу де. Олеген олеген да болу білемін прожигать жизнь дегенде күрдік бастан хағаламыта болу. Оты түс сағам чүгі хаттаған ай біле іс ігінәғі паникан біле ұлатан егер күрдік бұғылаға те. Олеген біле где-то отыту мейіндекке олық декуханжалық күскалар бұтым. Ол тұғынан мен кистәбәкке интервьюларға бар тегір кәп сейбін. Хамай құхаған кәмінер әті ол отытсағым деккеннен. Арғы ұжы тұғы ағалбат әті білемандық. Үйріні көтіңі, қайдар мандық чәпчеке баға ең бол батақ. Ұжы ұрхан баға ең есіс кеттен ол есіскер бар саналарғын ос күтахатан қайдағыр ер күрдігі әтін. Ол дағаны чапчаттейін ағылып бәтеті.
Олиген анар күстән депрессияга килен хабытым. Жонга билбеп булган ди. Кратик ис ихем барангын ди бехелен кирер хайр онтан хата калан халлак кана олон онну кэджам мен бен бебер мен касыхан мен мандык олого багар битим до. Мен мандык бүтүк пен багарабын до ден ханалар киренлер. Мандык эрели берен үлелекте үлелер кейни көрдө бүтүм. Ол курдук таттага ол бадеребнага Чашкин Михаил ден барын истем мен кини хатип бүтүм. Тип бүтүм уже беге эреллер испер мен мандык олого багар баппын ди. Хамай кихи эти аргыттан төлөрүйөн багарар буллагана бетин исигер олох кытанах уверенность бар болохтах мин мандык олого багар баппын ди ото ол чашкыны улахан улахан эми макталлах бын начудык сыгын хан өйдөн ынır күстах уверенность укпыта испер кихи эгоист болбатах боллагана да ханнык багара жаллыгы кыйын хеп холобра мин хамай улахан мотивациям ден ием онна балтым мин мандык кухаган жаллыкка мандык олорор бүттен кинилер эми страдайдылар ден ол оннук болон багар баппын мин кинилер чүй олоктарын багарамын ден мотивацияланаммын күз ылынаммын отын ол кыйдагам ден Ota bile творческая жонга хем бир мунаксы бәгән хәтер сүтәр бит күрдек моментнар үз күлләр. Онык моментнар бол буттара манна чүгәй байтык үләли хәҗәммен хәтта кара бәбен хәтерән кәсп күрдә ханам мутым. Бле перегорание күрдек тә хәтер уже отым майбат. Ол ген чәбәт охта тугры перерыв надо әбиттем мин Тугарат нан жыртанан көрүм, сыняным, өйбүн төйбүн местигер турурум дем мен. Ровно Москвага хостел атылылар ден келбите, центрга. Оны атылганыламын бир салон нөлле дем. Атыласпытым. Дем же оны олорон рәрен жыттары хакам херен хакалар хостеллары. Пушкинская площадь, которая нахачу историческое здание, краевое база здание, отур. Где? Чугей, гнам баран, че бирел гами тибите, были. Дальби тохтан эти уркуханалар бутан, тохтан че байтак таян хал бутан бар, хайдаре отвлекис поллам де атынга аралжиям мен, хайдаре атын багай хал гын килбите. Алакка. Ол хаджам мен кандык бар кейне лаккана хим бир Хам хандык дойдун көрөхүн багара де така хим бир Уркуттан Америка болду де. Мен эми онтон улар баккаттан мен эми Американы көрөхүн багара менен рахана алагатым. Виза бүтүм аны Москвага бир кыл улар арыбын. Виза бүн ул бүтүм. Гана бир хим бир биле кандай жаба так дойдун көрөн ыр карак кутталак багай курдук да. Кеме де билбеккин анно. Ол ген визабын улам баран сылыбы хабар бакка хаджы битим таки. Те келин багар барым инжен үс сыллах визамандык бир хула уже хатоллан калла. Ол хаджамын кеми көрүстүм, билистим ол хостел бар как раз ровно келен Муана Куштен астролог. Он это бе это айлгатына идарылах билген хамы чугас табары хем жөгөн боло хаджар. Аха. Онны билсем мит ол астрологияны кытта билсистем. Онны мех астрологияннан олохпун ахта. Онна хая олох эн таздай дуларга улхан соллакын хаян да бары кына да Америка ген олох
эн икис дойдун курдук боло дейт. Хаянда бир кана да дейт. Онда ынырык күйс испиттен күйс аламын. Икки неделе эгер хостелбын атылан кебестим. Онда икки неделенден уже Манхэттен готуробун. Хайда кара бар татанын кирем бар да Америкага тиен дилби тевем буккулдан ийден таптан абай маннылар хым багарабын. Багарар эбиппин дейм болла. Гынан баран хэм бир мин курутун бербеккелибин. Чахчы багарабын дуа. Чахчы оннатан олорум дуа. Дейм мин үстет өтті баран разведкалан кэлбидим. Кэлэм мин жа тоқ бар күйспин бартын онна урдым. Мин анна көхэр эбиппин. Олихин манна жа күстәхті көлелі әтейм, ол бастан көхін бір әлгейм бір хатчынады дейін. Олахан бағай туахан ғырбатын мероприятия, прощальный тур дейді, концерт дейді. Мен 15 жылдағы юбилейім как раз, творчество юбилей тегінен кәлбіте. Оны күтті хэбәстәм мен, Америкаға бары менене шөй бағай мероприятия ғырбатын дейін. Ол курдук, ол кихи барта, конечно, туох курдук ханам мутаджа брастылахи, бакалахи, аха, он ханда келбетти. Ханда келбетти баранар курдук. Аха. Ота бэм хана бар, мен ну курдук эте. Хэбилэтим, халым ди хана бутам. Ол курдук бардым, тидим, Майамига бастан олурум ду ди ханам баран, бир курдук болам баран, нахай ти дойду. Хим бир бэй маннык тыйс тымнылах, кыннах, джоннор, Итий дойдуга өрхатанылар бата бүтін. Мен бәбір қола тұққа қола бұрады. Жөрәлі ғоғыз тұқтақ, климаттақ, Нью-Йоркқа барарым дүден. Хананам Нью-Йоркқа көхін дейді. Нью-Йорк қорыққа, конечно, кейхелық кейіне ағынжар күрдік. Үшігі байтық үлі болан қалым. Нұтшалар салонлар ғыр, қағайттары нұтшалар. Олығын білі Ұлғанды көмоны енерді әбәкке. Ол күрдік үсі түрген байды ағын қалылы. Ұжы ұровын ғанға жыл болары тұрыр кәме. Бар соғы бірге түрі әбіт балдым. Оғылым мұта. Әтінне ұйы бүті әгер бір балды әгер түрі әбіті. Онда бастығы қартысқалар ғып бұтам еқа роддомтан. Оны көрі әттіғаны ұлық ханам бол бұта. Ұлан қалым. Хама чүгіз кейін бола. Үйәрәммен Нейлі ол Нью-Йоркқа үз күні үлебәр олары қатам бұрымын, ол қатам мата бүт. Хача вроде бі ұнырық қырғыбай қақырас, аңа жылы еннегер Нью-Йоркқа орадды, Манхэттан барыта вот күйіз, барыта орғуя тұрар, ұнырық қырғыбайдық барытын кергеп біттер. Оқ мен манна аңа жылдық бұн бағар баппым, мен жүкіскеге аңа жылдық бұн бағарым дейін. Ағай үз күні егер Мен өвәлінәйсі ғыдабын, қамнаспын берін дейін барымын, қамнаспынылан барымын, төт жамадан оғатанған атылан барымын деген әңкіл бүтім. Василиян, бұл білеген Саха Серенағы Миссис Россия дейін бүтін Россия конкурс регионалы директоры болаған де. Манна бәт шөес дегілер дәқын, Миссистен бұл ұл бұл бұт, Керек олар күріқтірі де? Құру тұрып күттен білі, Мис Россияға бастан кіргені оғы әдір кіргіттар күтті өлелі атағын. Мис Якутия, Мис Россия, қастығылы бұға өлелен, ғыланы стилист бұғытынан өлелен, мантан әлбақ күхеджен ағылан. Онтан сахарын істағым ай, ұжы қаддағыра атын қачысы олақ, жону күтті өлелі қым бағырған. Уже хиппет қоппуд өйдің аналыында, іс тұруқтарынан. Олеген, әте Миссисқа келбіп біттен, Миссис Россияға келбіп біттен ға өребін. Миссис Россия көрағы қытары өлелі біттем. Хәттес ақсысылы болы болу. Мен сөмердәйінімден бастан білімандық Олхан Кастының өңір баққабын. Бәм білер әрәлләғ бұ күз туғар Ханганы келлерия дейіп кіргіттір бұн бәйім білер окружение біттін алатта бұтым. Бәрі Максима үші байты күтті бұта оны егер кейін бітті, онтон Миссис Глобал дейін қатайға бұл күлек қабаран сетегілі ақтыға мен күттін кіл бітті. Иккіхінен Люба Миронова күтті бұта, и бастықы хамай олған сетегі онына бұл бұта. Первай вице Миссис Россия болан, Миссис Мира күлек қаңыр бұттыра.
Лас-Вегаска боларга, онна дебирге барайын кәлбіппет, сүрбегер кәлбіппет, хүстеке қыстан. Онна төбілі аңды дүттен тоқ бар, сүймердеммет қырағабысалар кәлгенне, қоғыла қырағабысалар кәлендер күтті бұттара. Онна отын керге әбекеп әттіққа وترى بودا دي كردك اها اما اول كتيل بيت كرغتر سيليسترا وكل بيت ترى بودا هرخت دينين ني كل خان كونكورس ترغا كوماندا بيلير اونو بيلي لو بانون اورور بون كرنير كنلر مي امسيرانلار بيلي كلالر بولغاجا بي هم يم اي خا اونتروك بتن باغرا بتنير Атаманды қылынан баран істаққына Люба кәнеттен Даша Лаврова күтті бұта, әме Улахан сеті елдіғ, Народная миссис Россия, әді Улахан бастығы титулларға керсер. Оны әме миссис Мира ұңыр бұттыра, оны пандемия болан қалан хатан бар баққа хаджа бұт, батчаң адылы. Онтын Даша кәнеттен Рита Максимова, Варя Балта. Оны әмі ғамы ұлақан күйі еті бұлырын құлы бұлырынғыға Миссис Россия классиктен бұл бұта. Классиктен олата түрдіңіттен үйе ә. Нек ара-аралар түрдіңі көрділі, оны түрдіңіттен үйе ә дегі категорияға кені бастық местен әлір. Анын ұлақан-ұлақан сетігі, онтын Европаға баран Миссис Европа күрекқа әмі күйен кәлір. Ол күрдің сахабыт кіргіттара кәрек болара, сахабыт далбар хотынлара, әті күрдің ұлақан сетігілері ағалан саха жақтарын обырған мұндық аңды үйдігі көрдірілері мен ғана бар ұлақан сетігі де ғанды үйдігі. Тем болы бұйылғы күрекқа, Зарьяна Юмшанова, Миссис Россия, абсолютный гран-при, ғамай главны коронаны ұлан, тоқ бар сүстекі күстіні ме бастығы местіні ұлан, көйен қотан кәлбіппіт, бачаңылы тағай бәппін дейбі көрдің. Бұ келер күрекқа қарақын кемеме қаты ғыджан да бүкені ғытты барын сөпті? Мен еннікке әте ұлқан қасынын оңыр бәппін дейін әттімді. Ол көрдің қайдар бәйлер көстілдір. Әте Зарьянаны құлы бұрай ме бұл бұтым дейін. Меха краскалана келе бир үчөй байкысын. Он кеп сетабит бола краскалана оларымды. Саған қағы оғылаққында, енден, аха. На қырғывай кенде, миссис кәкіттіғым бағар ба. Қырғывай чөшелерге барлар керетті бен. Даже барлар керетті бен бұл. Қырғывай кірғывай. Меха жақтар бары қырғывайдар. Просто нужно уметь подчеркнуть деп көрдік. Олеген меха келбе кіргіттарға барлар кер. Кенелер Дайым бір қырғай психолог болағымды, разбирайся ғына бұн жанларғы. Оны маңық хен бәлерін тұтта қапта жылардан даржы көстір. Ғынаға тақсығын әпті, істіругынан, ханатынан, оны қырғытар разы көстілдер. Оны қырғытар жүстуді атымдағыны, маңық көрек бар күтті қымар баққында дейді. Онтан кенелері петтеріттен ұже істіған, түхі олонлық саналары күстіған. Зарьян Харазу, мен күттабын деді. Қағандағыны, қандығы көрек қағанды күтті батақ күз, мен бағарабын деді. Онтын айылғалаға білілен керен барда, үлілігін керен барды бұд, аны күйім олық ұныр күз ханаты күйірдер күйірен. Россияттан атын конкурстар бағаларды дейін. Бағалар оның бастан Россия көйек қанады. Мен ұлған бағай конкурсқа күтті әджірбіманы көрілен мировой конкурска. Ай, ото бәтті ола, там Россия кәйек бұтына да болылаға дейді мұны. Ота ғараз үргүтші барлы батты оден, көніру күсті ханалаға қай мұны. Хоқ болылаға дейді мұны. Оны оннық дейі бәкке, аны қайдағары кіне энергетінен үлілеңді, қайдақты, қамсатанды. Аны үскін дейлі тегер арай Миссис Россия директоры әриен Кореяға болар Миссис Селена күрекқа бір күйім адам бар бап болы Меха достойнай замен ата болды. Бұ тақсан кәлі де? Бұ тақсан кәлі. Зарияна бар әрейдем, күйім барабын деді. Әппетін бұттан нек болық тақтен дейді. Ол күрдік аны, онына білімденің керен барды бұд, онтон неделі болан баран, аны Нью-Йорктан
Миссис Мираға үлелебит Элис Лиден уркутабета миссис Мира кетенче онасылдағы миссис Мира кыз Кытайдан төрттәк кына барган бәте Нью-Йорк колорор кыз эриде онна этер мин бәм туспа барамын конкурс арианере бендете Queen of the World королева мира Нью-Йоркка болар, онда меха кыргыттарды бағастағал, ән кыргыттарын оғылытшылақ білімін әқтірін білевін, хамы үшіге кыргыттар әйе хабаларын білевін, олген қаянды ағал деді. Оны мез әріяна бар әрідім, кем әппетім де барабын деді. Оның екі мировой конкурсқа барары бұд, білімденің керен барды бұд. Антон, әмейте пандемияннан ең хебәстән барта мандық қарғыстар тақсаннар, береме біт ұғатыр кенген. Аны месіс Россия біттігін әңкелі. Оны әттім. Көріғын, бастағын бір месіс Россияны ағын барым барықтаға біттеді. Чақчонның біттен біт Россия біттігір барды біт. Оны тоқты бол батан құрдық қайам біт. Ана өсі бір конкурс әбілілім берді, Миссис Мира ұжы. Олген, қаған ұспейден әті үйіс мировой конкурсқа барар бұты біде олыла. Ну, ғана бұд күстіғақ, барадығар барайық бұд, барадығар күйеқ бұдтен біге әрел ғана алақ бұд. Ән манна білген мастер-класс ұтағын дұқ қолы бұра? Аға, мен сезонға бірді әбәет ұлған мастер-класстары Сағас сайын бидейті оңыртығын ұлықаны жүкіз кәйгі. Үра санаан, баға санаан, салуыны арыйы әтеде? Бизнес ұжы болыр болыға де. Ол оныққа әлбіқті қолының көріп бүтім. Бастан білі, просто баға ғана, мен оныққ бағарабын ден, тоқты бәлеме, үйәріға суықы жан, именно бизнес қайдақ ұйтарға, тұтарға, үйәрімекке жан арый бүтім. Қаста дағыны жа, әлбақтар еңіп салуын. Қомай баппын еген құлы бір сатамматақ түрген егер. Сатаммата аны ғысқыға чоғын атанайға дейін. Опыт күрді қолында бұмен бәйбер. Онына сұры ақсын құлы бір туғары сұйғалар бұн көнінерін, өсі үшуге ғынан, үлелі-үлелі бара тұра бұн. Білеген пака бәйбер салуыным соғ Біреймеді кәлілігіне. Түт-түт-түт, олық бар, қайдарығын хата-хата болға бағас тоқты ақпын, ода ашала ақпын. Кейі жылғата, кейі бәдіне елетігер, баға ғанан толы түгір ән күйіс ұлдақына тоқ барда толуға. Жақшы дағыны бәні ұлыққын, бәні ұйылғыр болған же. Оны Василимен бері дәйтім, тоқ бар ағыны ән бән Ағағас, саяғас үтіе санағынан арайыр біккен оны құрудың аңырын тілетші арылын істейдер. Кенің үнстабықар мақтау болы? Мақтау. Күндік үрәтшер бейт, манан беге бейді бейт түміктенер, құрудың кере оны сұрдық болын. Күрсе қатері. Құрсе қатері.